Geluhna i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami, sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktianta mari dage, jengkeken momo, kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si enda. Momo, Minggu 28 Maret 2021. Minggu Pasion Suken atau Malu-malu Lambe. Bertugas i bas minggu enda, khotbah Pendeta Desi Kinata Beru Sembiring, mabai liturgi Pertua Septa Eliani Beru Tarigan, koordinator Diaken Bertalina Beru Ginting, momo Pertua Rosiana Nida Beru Ginting, singalo-ngalo Diaken Ralek Elianton Ginting, pianis, organis ras song leader, pianis Sela Beru Tarigan, song leader Oseanita Tarigan, ras Roah Erlina Beru Ginting. Tim media ras operator sound system, Ferry Ginting, Sastri Tarigan, ras Suryadi Tarigan. Seret Minggu tanggal 21 Maret 2021, kebaktian dewasa, lit si pulung 54 kalak, enda i gereja ras Zoom secara virtual. Kolekte lit buena 338.500 rupiah. Untuk kebaktian PJJ ras PA kategorial, hari Rabu tanggal 31 Maret, enda ilakoken masing-masing sektor Betlehem, jam 19.30 WITA, ertugas Pendeta Deci Kinata Beru Sembiring. Ogen Mazmur 19 ayat 1 seh 9. Tema tep-tep wari erberita. Untuk sektor Golgota, tuan rumah masing-masing secara Zoom, ibenaken jam 19 WITA, ertugas Diaken Juliana Beru Sembiring. Untuk Kamis 1 April 2021, enda pe secara virtual, untuk Betlehem, tuan rumah Nande Calita Beru Tarigan, ibenaken jam 19.30 WITA, ertugas Pendeta Deci Kinata Beru Sembiring. Ogen Juna 3 ayat 4 seh 10. Tema patuh maba keselamaten. Untuk Moria Golgota, tuan rumah Nora Nande Stepio Beru Ginting, jam 19.30 WITA. Ertugas Winner Lorenza Tarigan. Untuk PA Mamre tanggal 28 Maret 2021, enda secara virtual, ogen 1 Timotius 6 ayat 17 seh 19, tema bayak i bas perbahanen si mehuli, ibenaken jam 19 WITA. Ertugas Pertua Benyamin Sembiring. Untuk PA Permata, tanggal 3 April 2021, ogen Johanes 19 ayat 25 seh 27, tema Minggu Pasion atau meditasi. Ibenaken jam 19 WITA. Ertugas Pendeta Deci Nata Beru Sembiring. Berita perpulungen. Bas wari Minggu tanggal 28 Maret 2021, ilakoken pelantikan man senina turangta pengurus sisipen Moria sektor Betlehem, tergelar Sri Dewi Beru Tarigan atau Nande Nalo, i bas kebaktian Minggu i GBKP Kilometer 10. Sikapen enggo ilakoken tanggal 27 Maret 2021 i jabu keluarga Bapak Nalo, si pulung teremna lit walu kalak, kolekte 195.000 rupiah. Momo sakit, piga-piga wari si lewat, anak tengah jabu, senina turangta keluarga Bapak Sarita Ginting irawat i rumah sakit, janah genduari i bas masa pemulihen i rumah. Mari sitotoken segelah anakta enda lampas sehat ras megegeh. Selanjutnya, i bas wari Sabtu tanggal 27 Maret 2021, enggo ilakoken kebaktin si malin jabu atau buka kunci man senina turangta keluarga Bapak Salita Ginting, ilai Pendeta Deci Beru Sembiring, si pulung 17 kalak, ras kolekte lit buena 290.000 rupiah. Selanjutnya, i bas Sabtu tanggal 3 April 2021, pengurus Moria Runggun ngelitken basar atau makanan guna menggalang dana penunjang pelayan Moria Runggun. Basar enda itaruhken pengurus Moria ku jabu perpulungen. Mari radu ras sidukung ras muat bagin i bas kegiatan acara si enggo iprogramken pengurus Moria Runggunta enda. Selanjutnya, Jumat tanggal 2 April 2021, kebaktian Jumat si Mbelin silakoken i Gereja Kilometer 10 ras live Zoom. Kenaken jam 10 WITA, janah pe silakoken LPS atau lakoken Persada si Badia, anggur ras hosti banci sibuat i Gereja Kilometer 10 man kita si kebaktin on atau tatap muka, onsite atau tatap muka, man si kebaktin i rumah nari, banci erkoordinasi ras serayan Tuhan, sektor Betlehem, Pertua Nande Hesron Beru Ginting, sektor Golgota, Pertua Bapak Pepan Sembiring, guna banci ilai ku rumah perpulungen. Mari kerina kita ikut buat bagin i bas kebaktian ras LPS enda. Selanjutnya, Sabtu tanggal 3 April 2021, kebaktian ras perayaan Paskah KKR ilakoken live streaming i Gereja Kilometer 10 jam 14 seh 16 WITA. Mari nande bapa turang senina kerina, gelah siajuk anak-anakta guna ikut muat bagin i bas kebaktian ras perayaan Paskah KKR-ta enda. Tanggal 3 April 2021, kebaktian Sabtu Pengharapan ras malam pujian Satu Hati untuk Runggun Jampit, Seklasis Jakarta Kalimantan, Runggun Depok Lenteng Agung nari, ibenaken jam 18 seh 21 WIB. Mari perpulungen kerina ikut kita buat bagin i bas kebaktian enda. Selanjutnya, tanggal 4 April 2021, kebaktian Minggu Paskah Runggunta ilakoken i Gereja Kilometer 10 secara live Zoom, ibenaken jam 10 WITA, iaturken panitia Paskata. Mari kerina kita perpulungen ersikap ikut mendukung acara ibadah, daya ras dana iperluken panitia guna mensukseskan perayaan Paskah si ilakoken Runggun ras panitia. Satu Hati untuk Runggun Jampit guna nampati pengadaan tapak gereja, maka sibahan kolekte kestra i bas tanggal 21 Maret ras tanggal 14 ras tanggal 11 April 2021. Tanggal 28 Maret 2021 la silakoken erkiteken lit acara pelantiken pengurus Moria sektor Betlehem. Selanjutnya, LPJ atau realisasi kegiatan 2020, evaluasi ras protokol proker 2021, kerina kategorial banci siendesken ku Runggun seh tanggal 28 Maret 2021. Guna banci sijilid guna bahan musyawarah warga sidi tanggal 11 April 2021. Adi lenga si ikirimken, niarapken pagi masing-masing nikapken bahanna guna ibaba i bas musyawarah warga sidinta. Selanjutnya, Majelis Runggun ras perpulungen nehken selamat manteki jabu si mbaru man turang seninata Rifan Aditya Bangun ras impalta Lydia Gersari Beru Sembiring. I ja enggo ngaloken pemasu-masun i bas tanggal 25 Maret 2021 ras kerja adatna tanggal 26 Maret 2021. Dibata si masu-masu keluarga Rifan Aditya Bangun. Selanjutnya, i bas tanggal 21 Maret 2021, enggo ilakoken ekstra Satu Hati untuk Jampit, lit terpulung buena 552.000 rupiah. Selanjutnya, enggo tubuh sekalak anak dilaki atau anak si peteluken i tengah jabu keluarga Bapak Agas Kasih Tepu, si tergelar Arka Saun Ephraim Sitepu, i bas tanggal 27 Maret 2021. Anak ras nande lit i bas keadaan sehat. Sitotoken gelah anakta enda sehat-sehat ras nande lampas megegeh. Keuangan runggunta enda lit 45.045.296 rupiah. Bage pe untuk keuangan pembangunta lit buena 49.585.092 rupiah. pulung si ulang tahun, pemena Jetro Abet Tarigan, Permata i bas tanggal 23 Maret. Si peduaken Marcela Tesalonika Beru Ginting, Permata i bas tanggal 25 Maret. Si peteluken M. Tony Ransung atau Bapak Nalo i bas tanggal 27 Maret. Empatken Bra Ferry Yasta Ginting, KKR i bas tanggal 27 Maret. Tuhut perjabun, pemena keluarga pertua Bapak Tupan Sembiring i bas tanggal 24 Maret. Kare momo i bas gerejanta, Dibata si masu-masu. Minggu enda igelari Minggu Palmarum, e me minggu si babai kita nginget Tuhan Yesus si mbengket ku Jerusalem alu ngersak kelede. E tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia dingen ersurak, "Hosana!" Si ertina bereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata. Ate Yesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhan si meteruk ukur, si maba keterkelinta manusia. Perpulungen asa bancina mari kita tedis. Mari sipuji Tuhan, rendai kita i bas KE GBKP nomor 3 ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibanta ntah pe invokasionta wari si sendah, terbuat i bas Sakaria 9 ayat 9, kata Dibata, "Ersuraklah, ersuraklah, o anak kota Sion, ersuraklah meriah, o kalak Jerusalem. Nehenlah, Rajandu reh ndahi kam. Ia dem kemulian, dem kemenangen. Tapi meteruk ukurna, ia reh ngersak kalde, kalde si nguda denga e me anak indung kalde. Mari siumputi muji Kata Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 399, bagin si pemena saja. Perpulungen enggo banci kam kundul. Sepaksana kita ku ngakuken dosanta, siogeken secara responsoria. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari. Adi sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusen ngakuken Jesus jadi Raja ras Juruselamatta? Ngaku kami, Tuhan, megati kal pengakun kami, langa sedalanen ras perukuren bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si ibereken doni enda, jadi raja si ngaturken kegeluhen kami. O Tuhan, alemi kal kami. Ieteh Dibata kap maka erbalang kal gegeh ras kepentarenta guna ngaturken kegeluhenta. E maka reh Ia jadi Raja si mabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami irintak sura-sura doni, guna majeken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo tambur ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami. Sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari tole siakuken dosanta arah radu ras kita rende i bas KEE 377, ayatna si pemena saja. Alu mehamat man perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita kerna pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi kuperidiken kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Terbuat i bas Jesaya 1 ayat 18b. Malem me ateta sabap enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari sipuji ka Ia arah ende-endenta nomor 423 bagin si pemena. Perpulungen enggo banci kam kundul. Ope denga sioge Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken lebe sada pujin arah duet Mamrenta. Tes. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan atiku, semua kuberikan kepada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu rinduanku. menyenangkanmu. Tenangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan padamu. Kuduslah hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, tenangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduanku. Bujur. Bujur man bandu Mamre kami si enggo nehken puji-pujina, terpuji gelar Dibata arah puji-pujianndu. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si niterbuat i bas Masmur 31 ayat 8 seh 16. Masmur 31 ayat 8 seh 16, enda kari radu ras kita ngogekenca secara responsoria, kami kari menaken ayatna si pewaluhken, perpulungen kari ngumputi ku ayat si pesiwahken ras seterusna. Masmur 31 ayat 8 seh 16, bagenda Kata Dibata. Ersurak dingen meriah kuakap, sabap Kam tetap engkelengi aku. Idahndu kiniseranku, ietehndu kesusahenku. La ipediatndu aku i tangkap musuh-musuhku, tapi iberendu aku lawes ku ja ateku. Mekuah min atendu aku, o Tuhan, sabap aku i bas kiniseran. Besar matangku ndekahsa tangis, lanai lit sitik pe gegehku. Wari-wari geluhku kudalani i bas kepiceten, tangisku pegendek umur geluhku. Pote aku perban kiniseran-kiniseranku, seh maka enggo mumuk pe tulang-tulangku. Pergeluhku jadi pertawa-tawan man imbang-imbangku, teman-teman sada kesain megombang man bangku. Kerina kalak si nandai aku sengget ngidah aku, tupung kami simbel kiam ia kerina. Ipebalina aku ras barang si la terpake, dingen ilupakenna desken kalak mate. Kubegi imbang-imbangku erkusik-kusik, e maka kebiaren lit sekelewetku. Erpekat ia ngelawan aku, isurakenna munuh aku. Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kidekah umur geluhku aku tetap i bas tanNdu, pulahi aku i bas imbang-imbangku nari, i bas kalak si ngayak-ngayak aku. Seh i jenda Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Mari sipesikap pusuhta megi Kata Dibata, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, Kam Bapa si enggo nemani kegeluhen kami tep-tep wari, maka i bas wari Minggu enda pe banci denga kami mereken waktu kami, waktu si enggo iberekenNdu enda, Tuhan, ipake guna megiken Kata Dibata. I bas kinimpulungen kami anak-anakNdu, i rumah pertoton enda, ntah pe i rumah kami sekalak-sekalak. Pebadiaken pusuh kami, Tuhan, gelah kami ngasup kentisik, berkonsentrasi ras nadingken kerina pergumulen-pergumulen kami, lako banci kami mpetetap ukur megi KataNdu, janah igejap kami kuasa KesahNdu pe nampati mereken pengangkan pengertin man kami, i bas serayanNdu pe, pandita si ertugas nehkenca, pengasup kami kerina, la saja ercakap-cakap kerna Kata Dibata, tapi pe idalanken kami alu kiniteken. Enda kami, Tuhan, ngerana dage Kam, sabap kami enggo sikap megikenca. Arah Yesus kami ertoto. Amin. Mari dage perpulungen si nikelengi Tuhan, sibuka Pustaka Si Badianta, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Pasion si pepituken, Minggu Palmarum ntah pe Lambe, terbuat arah Lukas 19 ayat 28 seh 38. Adi enggo sidat bas Pustaka Si Badianta, i jenda nari iogeken kami man banta. Lukas 19 ayat 28 seh 38, bagenda nina Dibata man banta. Kenca ikataken Yesus perumpaman e, iteruskenNa perdalanenNa ku Jerusalem. Asum Ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me daerah i Uruk Seton, isuruhNa dua kalak ajar-ajarNa leben, nina, "To, lawes ku kota si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kota e, idapetindu kari sada kalede tambat, kalede si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka iosarindu?' nindulah, 'Perlu Tuhan.'" E maka lawes si dua kalak ndai janah idapetina kerina bagi si enggo ikataken Jesus e. Asum iosarina nali kalede ndai, nina empu kalede man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari ibabana kalede e man Jesus. Ikimbangkenna uisna ku gurung kalede e, jenari isampatina Jesus ngersaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenNa, ikimbangken kalak uis i bas pasar. Kenca Ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah i Uruk Seton nari, mulai me ajar-ajar si nterem si ngikutken Ia ersurak-surak. Alu sora si megang ipujina Dibata, meriah ukurna perbahan tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujin man Dibata." Seh i jenda bahan pengogenta i bas minggu enda. Syalom mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami. Subuk man bandu si pulung i bas rumah pertoton bage pe i rumah nari. Bapa nande turang ras senina, temanta minggu enda e me ersurak nehken pujin man Dibata. Lit sada artikel si pernah ioge kami nulisken 10 nama-nama jurang yang terdalam di dunia. Salah sadana arah si 10 enda ndai e me Colca Canyon, em letakna i Peru. Colca Canyon enda merupaken jurang si mbagesna lit 3.270 meter ntah pe 10.730 kaki. Kurang lebih bagem data si ioge kami. I dasar jurang terdapat sebuah sungai yang sangat indah mengalir, mempercantik tampilan pemandangan i bas Kolka Canyon enda ndai. E maka, Kolka Canyon enda, amin pe ia jurang, ya gelarna pe adi jurang me mbiar nge kita ndeherisa ri, tapi ada hal yang berbeda, bahwa walaupun itu adalah jurang yang sangat dalam, tapi menjadi destinasi wisata yang cukup terkenal dan diperhitungkan karena pemandangannya yang indah. Erkiteken si e maka icatat artikel enda lebih kurang 1.270 kalak tiap tahunna reh ku je. Banci ikataken jurang si bage, adi aku pe ndai ngogesa mbages enda ndai, ngeri-ngeri sedap nge. Ngeri-ngeri, tapi sedap, me bage. Sada-sada mbiar kita kerna ngidah jurang e peturah kengerian, tapi sada sisi perban mejile pemandangenna, sedap kang ipandang mata. Ngidah si e dikune kam iperhadapken i bas jurang enda. Tah salit kari rencananta gawah-gawah ku Peru, me bage, Colca Canyon jadi salah sada destinasina. Kira-kira kai nge si bahanndu? I bas kam tedis i pinggir jurang si mbagesna ndai lit 3.270 meter. Uga nge sikap kita? Apa yang akan kita perbuat? Apakah kalau kita tahu itu jurang, melantar kita, artina lo kita mbiar. Tapi iteh kami, secara logika, bicara kita sehat jasmani, sehat rohani, ntah pe perukurenta, biasana la kita nggit terlena, tarum natap-natap si mejile ndai enggo ka kita ndabuh. Celus, kuakap sada pe kita la nggit. Nggak ada orang yang mau jatuh ke jurang hanya gara-gara pemandangan yang indah. E maka, dikune kita lit i bas ingan-ingan si mungkin harus kita waspada, pasti kita waspada. Perban ndabuh jurang nari bagah ndai tinggina enggo pasti mate me bage. E maka harus kita biasanya berhati-hati, kita waspada, kita tidak akan mau membahayakan diri kita saat kita tahu di hadapan kita ada sebuah hal yang bisa membawa kita ke maut. Me bage. Tujunna tentu jelas, orang yang normal dalam tanda kutip akan menghindarkan dirinya dari bahaya. Kai si ituriken kami enda, labo ertina mabai kita, banci ka kari jadi daftar gawah-gawah ari ateta. Labo e saja ngenca. Tapi maksud kami menyatakan betapa orang-orang harus menghindari bahaya yang datang, ini sangat berbeda dengan apa yang Tuhan Yesus lakukan. Labo ngatakenca Tuhan Yesus e la normal, tapi paksa Yesus bengket ku gerbang Jerusalem, Dia tahu bahwa sudah semakin dekat waktunya untuk berkorban bagi manusia. Yesus tahu bahwa di hadapannya nanti kenca mentas Ia gerbang Jerusalem e. Situhuna i je Ia pe menghadapi persiapan menuju salib. Kai kira-kira bahayana salib e? Engkai maka Yesus labo bagi kebiasaan jelma dietehna e je musuhna, je kari Ia iendesken gelah mate, lit kalak si mengancam Ia, la Ia kiam. E maka mari, oratenta wari si sendah ngajari kita, engkai maka Yesus tetap erdalan menuju Yerusalem. Bapa nande turang senina, Injil Lukas e isuratken sekalak pengikut Yesus si tergelar Lukas. Ia sekalak Junani si nuratken Injil e tujunna ku Teofilus, salah sada kalak si makeken gelar Teofilus sebagai nama samaran. Ia sekalak si atena pebagesi kerna pengangkan i bas Kristus. I bas surat enda itulisken mulai ketubuhen Tuhan Yesus, Lukas ini menjelaskan sampai pada peristiwa kematian dan kekeken Tuhan Yesus. I bas Lukas 19 si oge kita ndai. Situhuna adi ogendu latar belakang ataupun beberapa pasal sebelum pasal 19, di situ sudah banyak dituliskan, disuratken Lukas kerna perbahanen-perbahanen Tuhan. Kai saja kira-kira? Tuhan Yesus itu membuat banyak mujizat. Bahasa Karonya tanda sengget. Tuhan Yesus itu banyak memberikan kesembuhan. Orang buta matanya dicelikkan, yang lumpuh bisa berjalan, bahkan yang mati dibangkitkan. Dan ini merupakan sebuah peristiwa yang WOW, wow. Tidak semua orang bisa melakukannya. E maka, i bas cara Lukas nampilken uga sosok Tuhan Yesus, banci terbaba kita i bas konteks i ja Tuhan Yesus paksa si e melayani. Karena kai si bahan Tuhan Yesus? Paksa Ia meritaken Berita Si Meriah, waktu Dia berjalan melayani, Ia menjadi orang yang cukup viral. Orang yang terberita ku japa pe. Gelar ras perbahanen Tuhan ieteh jelma si nterem. Ya, jadi seperti sedang dalam trending topik bage kira-kira. Semua orang tahu siapa Yesus, dalam tanda kutip, karena Tuhan menampilkan banyak perbahanen-perbahanen, tanda-tanda sengget. E maka, e me sebabna Yesus paksa mengketi diriNa ku gerbang Yerusalem ndai, nterem kalak ngikutken Ia, terkhusus orang-orang yang penasaran, orang yang percaya, orang yang mengandalkan Tuhan dalam imannya saat dia sudah mengenal dan melihat Tuhan. Ialo-alona Yesus enda sabap melala perbahanen si enggo teridah i bas Yesus. E maka sope mulai masuk ku gerbang enda, isuratken ndai lit dua ajar-ajar si isuruh berkat ngelebei Tuhan ku kota. I je ia duana ndapeti kalde si nguda denga. Nah, ini poin yang penting juga. Kenapa harus keledai muda yang tertambat, lenga pernah iersak atau belum pernah ditunggangi orang? Sabap i jenda ikataken Tuhan Yesus, "Dikune isungkun si empuna kam, engkai maka osarindu tinalina kataken, 'Perlu Tuhan'?" Nah, berarti kita mau melihat, mungkin saja ini semua sudah memang dipersiapkan dengan cara bahwa Tuhan tahu saat ada orang yang bertanya dan menjawab bahwa Tuhan perlu, si empuna kalde enda lanai nungkun terbagesen, ataupun merasa tidak berkeberatan untuk dibawa karena dia tahu Tuhan perlu. E maka lawes dua kalak ajar-ajarna dapetina kai si ikataken Tuhan Yesus, ras pe ibaba si empuna kalde pe la keberaten kenca iosari tinali kalde si nguda denga ndai. Singkat cerita, i bas piga-piga Injil si erkawiten ras Lukas, seperti Matius, Markus, Yohanes, di Injil sinopsis ini pun dituriken, disuratken hal yang sama, bahwa kalde si ibaba ajar-ajarna ndai dungna ipesikap guna iersak Tuhan Yesus atau ditunggangi Tuhan Yesus. Bapa nande turang ras senina, kalde si iersak Tuhan Yesus, raduken ia bengket me ku gerbang Yerusalem. La saja i je ceritana, tapi jelma si nterem si ngidah kerehen Tuhan Yesus mulai ngkimbangken uisna i bas pasar atau di jalan-jalan di mana mereka tahu Tuhan Yesus akan melewatinya. Dikimbangkenna ibentasi Tuhan Yesus, tanda ia sangat-sangat hormat akan sosok yang akan lewat ini. Bicara selebriti ndai ya, emlah red carpetna me bage. Yang sengaja dibentangkan. Selebriti, pejabat, kalak penting, terhormat si ialo-alo biasana bage me si bahan. E maka, em jadi tanda kehamaten bahwa orang banyak sangat senang dengan kehadiran Tuhan Yesus, dalam tanda kutip, si kesampingken lebe, lit kang kalak si tuhuna la senang, me bage. Nah, e maka, em tanda si ibahan. Hal yang berhubungan juga dengan tema kita, bahwa ersurak kerina nehken pujin man Dibata. Em merupaken tema i bas Minggu Lambe enda. Maka la saja terjeng iamparken uis i bas pasar, tapi mereka juga bersorak-sorai bahwa yang dilihat ini adalah sosok atau pribadi Yesus yang telah membuat berbagai mujizat. Sosok atau pribadi yang telah membuat sebuah perubahan sehingga turah arapen baru. Keriahen ukur kalak si nterem i bas paksa si e ngalo-ngalo Tuhan, seperti ngalo-ngalo raja. Kenapa seperti ning kami? Sabap kita belajar lagi bahwa sebenarnya motivasi orang yang ersurak nehken pujin enda ndai erbage-bage denga. Lit kalak si ersurak i je, perbantehna, Tuhan Yesus reh pagi jadi Raja nelamatken doni enda i bas dosa-dosa manusia. Tapi mayoritas, lebih banyak, dan hampir semua, termasuk murid-murid Tuhan juga, yang dia pahami Yesus datang ini disambut dengan sorak-sorai adalah untuk memenangkan bangsa Yahudi dalam peperangan dan penjajahan Romawi. Nah, ini menarik bahwa ternyata tidak semua orang yang bersorak memuji Tuhan waktu itu mengerti dan mengimani kedatangan Tuhan ke Yerusalem. Lalah kita pe bage, ersurak muji Tuhan, tapi la ietehna kai si bakal terjadi. La ietehna maka kerehen Yesus e, la iangkaina maka engkai Yesus harus ngersak kelede. Enda kerina jadi pertanyaan-pertanyaan terkemudian saat mereka pada akhirnya melihat pengorbanan Tuhan Yesus. I tengah surak-surak kalak si nterem, Yesus si tuhuna meteh kai si terjadi. Adi silanjutken kari, la kami salah, ayat 41 seh 42, Yesus tangis i je nginget-nginget kai si bakal terjadi nandangi bangsana. Kepeken surak-surak kalak si nterem ndai, alu sora megang ngataken, "Ipasu-pasulah Raja si reh i bas gelar Dibata." Alu pengarapen arah kerehen Yesus ada pembebasan. Sampai pada poin ini benar bahwa Tuhan datang untuk memberi pembebasan. Tapi labo guna erpengakap Yesus jadi raja yang baru, pemimpin politik yang memerdekakan bangsa Yahudi dari penjajahan. Em si salah, em si kurang tepat. Harus siidah alu ngersak kelede. Em sada tanda maka Dibata reh arah Yesus sebagai Raja Dame. Labo kuda si pake Tuhan Yesus. Lang me melala pilihen ari. Kuda-kuda yang hebat, gagah. Kenapa tidak? Karena kuda itu dipakai orang-orang atau raja panglima perang yang menantang dengan kuasa kepemimpinan untuk berperang. Tapi Tuhan Yesus, seperti apa yang sudah dinubuatkan, datang dengan keledai sebagai tanda Dia membawa damai. Sayang, sungguh sayang, hal inilah yang belum dimengerti orang-orang pada saat itu. E maka mari perpulungen si nikelengi Tuhan, kai dage perenungenta i bas wari Minggu, Pasion si pepituken, Minggu sengsara terakhir, Minggu Palmarum atau lambe. Palma enda daun-daun yang dipakai orang-orang Yahudi pada saat itu, selain kimbangken uis, ia pe mereken tanda daun-daun palma, tanda ersurak-surak sukacita. I bas minggu enda me kita erlajar guna mpesikap pusuhta. Minggu depan kita akan mempersiapkan hati memperingati kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Ini adalah agenda besar gereja. Ini adalah satu peristiwa luar biasa bagi setiap orang Kristen yang percaya. Karena di dalam kematian dan kebangkitan, kelahirannya ikuhken, ilengkapi, terjadi. Jadi melala kita, wah, meriah i bas Natal e. Tapi lupa kita, kenca enggo kematen, kenca enggo kekeken, ningen e tempa-tempa sunyi senyap, la perlu lit hura-hura. La kin kita kurang tepat e akap kami? Bukankah dengan kematiannya sebenarnya darahnya menebus kita dan kebangkitannya menyatakan kuasa Dibata? I jenda pe perlu iakap kami, kita mpesikap pusuh. E maka, Tuhan Yesus si reh enda enggo inubuatken janah kuasana e mengendalikan kehidupan. Kelede si iersak Tuhan Yesus juga bukan sembarang keledai. Udah kayak iklan ya, keledai bukan sembarang keledai gitu. Kenapa? Karena keledai ini masih muda, belum pernah ditunggangi orang, dan ternyata itu adalah satu kunci dari kisah yang dituliskan Lukas. Dalam pengalaman dunia i bas masa paksa Timur Tengah enda, keledai yang belum pernah ditunggangi dan masih muda biasanya liar. Keledai yang belum pernah ditunggangi dan masih muda biasanya tidak akan mau dengan mudah turut perintah. Tapi apa yang terjadi pada saat Yesus nuruh dua kalak ajar-ajarNa ngelegi kelede e yang masih muda, yang itambat ras lenga pernah iersak kalak, tapi mau ditunggangi Tuhan dengan jinaknya. Memang la ituriken je uga perdalinenna, ntah ka merawa kin memang kelede enda, tapi tek kita maka enda situhuna hal sederhana, tapi tidak boleh kita lupa menjadi satu tanda bahwa Yesus berkuasa. Nang me banci pilihna kelede si deban, yang paling jago lah, yang paling hebat, yang paling gagah, kalau boleh yang besarnya sama kayak kuda, kan gitu. Tapi kenapa? Sekali lagi, ini mau menunjukkan kuasa kebesaran Tuhan dan membawa damai. E maka, refleksi man banta. Belajarlah kita untuk melihat kuasa Tuhan. Lit sada acara, aku lupa bas stasiun TV kai ia, Metro adi la kusalah. Acara Menolak Lupa nina. Menolak Lupa enda ertina i je itampilken perdalinen-perdalinen kegeluhen tokoh-tokoh atau orang-orang yang punya pengalaman suka duka, lalu digulirkan kembali cerita itu untuk menolak lupa dari kisah-kisah dan pengalaman yang berharga. Iakap kami, saat kita pun mau tahu bahwa Tuhan itu berkuasa, mari kita menolak lupa kita bahwa hanya Tuhan yang punya kuasa ngaturken kerina bagin kegeluhen, la saja manusia, tapi pe isi doni. I bas Yesus e, enggo isehken Dibata kuasa man bana. Lalu apa yang harus kita lakukan? I bas kita ngelakoken minggu-minggu Pasion enda, kita jangan lupa kuasa dan kebesaran Tuhan. Ulanai kita nadingken Tuhan alu ukur monce-once ndarami kuasa-kuasa si deban, atau mengandalkan kehebatan kita manusia, atau merasa kita pun sudah berkuasa atas apa yang bisa kita kerjakan. Kita mau melihat Tuhan tidak lebih berkuasa daripada kita. Uga gia jagona kita naklukken pendahinta, ndalanken pelayanenta, ngaturken kerina rumah tangganta ras anak-anakta jore kerina. Mari kita menolak untuk lupa bahwa itu semua adalah pertolongan Tuhan yang penuh kuasa. Jadilah paten-paten pe kita top, mantap untuk menjalani hidup kita. Tuhan Yesus ternyata berkuasa dan kita tidak bisa menjengkali kuasa Tuhan. Si peduaken, erlajar kita. I bas paksa Yesus ialo-alo kalak si nterem. Kerina kalak ngataken, "Terpujilah Raja si reh i bas Dibata nari." Itu kan sebuah pujian. Bicara aku min ndai, banci saja aku kai nina kalak, naik kupingnya nina kalak. Me bage, ih, bangga. Raja. Tapi raja doni. Tuhan Yesus tidak melupakan tugas utamanya. Dia tidak merasa bahwa puji-pujian yang dilontarkan orang-orang pada saat itu membuat dia bermegah diri sehingga melupakan tugasna. La ia terlena amin pe ipuji-puji kalak. La ia meganjang ukur. Sabap adi siinget, ia Anak Dibata, kai gia me banci sibahanna. Tapi dia kembali kepada apa tujuan dia datang ke Yerusalem, untuk mulai penderitaan hingga mati di salib. Tuhan kembali kepada tujuannya. Tuhan Yesus kembali kepada tanggung jawabnya. E maka man banta pe, kalak si tek, kembalilah kita. Selain tadi kita sudah mpetetap ukur i bas penyertaan dan kuasa Tuhan, kembali kita membumi. Kita ini manusia, panggilan kita ada untuk melayani Tuhan. Bertanggung jawablah dalam pelayanan kita. Bertanggung jawablah dalam kehidupan kita yang harusnya menyatakan kuasa Tuhan. E maka marilah, ulanai sidaram-darami hal-hal si erbahanca kita nadingken Tuhan. Ula kari perban kemegahen-kemegahen si lit bas kita. Kita pe enggo mapak. Ersurak-surak kita muji Tuhan, hanya tempa-tempa ersurak. Tapi enggo ndaram-ndarami kemegahen i bas dirinta. Ingat bahwa Tuhan Yesus Anak Dibata pe la Ia pang dalanken si bage. Si la bagi ukur Dibata Bapa tadingkenNa kerina. Tapi dalankenNa tanggung jawabNa guna mereken keterkelinen man manusia. Mungkin kita tidak sesempurna Tuhan Yesus. Saat tahu ada banyak dilema, tantangan, pergumulan, mungkin kita juga lemah untuk bisa turut dalam kehidupan yang berkenan di hadapan Tuhan. Tapi mari, bapa nande turang ras senina, kam kerina, aku, kam ikeleni Dibata kap. IsampatiNa kita, gelah kita pe banci meteh kai si payo guna idalanken. I bas minggu lambe enda, adi sikataken ersurak kita nehken pujin man Dibata, betul-betullah itu hanya untuk Tuhan. Bukan untuk diri kita, bukan mengandalkan hebat kita, ataupun mengharapkan kuasa-kuasa yang datang pada kita. Tapi berekenlah dirinta erbahan Tuhan ngena kai si ngasup idalanken kita i bas kiniteken, em sada tujun gelah Raja, e me Yesus Kristus, bukan raja politik, bukan pemimpin yang membebaskan kita supaya menjalani hidup seperti yang kita mau, tapi mari ersurak kita nehken pujin Dibata, la terjeng puji-pujin si harus bagi ukurta. Tapi mari sipahami, puji-pujian yang kita jalankan dalam hidup kita untuk memahami karya Allah dalam hidup kita. E maka pesikap pusuhta, bapa nande turang senina, minggu depan mulai hari Jumat kita akan melakukan hal-hal yang bertujuan untuk memperingati kematiannya. Jadi marilah sisehken puji-pujinta man Dibata, megenggeng kita ndalani perbeben-perbeben sabap Dibata arah Yesus Kristus enggo leben mereken usihen man banta. Terpuji Tuhan. Amin. Ertotolah kita i bas Kata Dibata si enggo ibegi. Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu. Arah Kata Dibata si ngingetken kami sebagai anak-anak Tuhan si nggit ersurak nehken pujin man Dibata. Tek kami ras ngangkai tujun Tuhan Yesus reh ku doni enda guna nelamatken kami i bas dosa-dosa nari. E maka amin gia pe kegeluhen kami melala perbeben ras kiniseran, ngasup min kami Tuhan tetap ndalanken bagi si ngena ateNdu i bas surak-surak pujin kami man Dibata, arah kegeluhen si mbiar nandangi Kam, arah kegeluhen si meteruk ukur guna ngelai Kam. Gelahna kerina enda tanda keriahen ukur kami sabap kami terkelin kap. Itotoken kami kerina ngawani perpulungenNdu, Tuhan, gelah i bas masa-masa kami mperingeti karya keselamatan Tuhan, i je pe kami ngasup mereken evaluasi diri guna banci tetap metunggung ndalani geluh sebagai anak-anak Dibata. Arah Yesus kami ngataken bujur, sabap enggo begi kami kataNdu. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhan, enggo sibegi kata Dibata, e maka mari radu ras kita tedis. Siakuken dage pengakun kinitekenta raduken kerina kalak si tek, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Marilah kita mpesikap pusuhta guna ngendesken persembahen. Arah Kata Dibata Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." E maka perpulungen Tuhan si endesken persembahenta, pesikap pusuhta, rende kita i bas Kitab Ende-enden 451. Marilah radu ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas wari si sendah kami banci pesikap pusuh kami, muji-muji Kam, ersorak nehken pujin e man bandu. Bage pe pesikap pusuh kami megi kata Dibata, gelah enda pe jadi sada pengalamen kiniteken si tetap idalanken kami sedekah geluh kami. Itotoken kami, Tuhan, dahin-dahin pelayanen gerejandu, GBKP Runggun Balikpapan, bage ka pe sebelang-belang gerejandu, Tuhan. Gelah i bas pelaksanaan kebaktin i japa pe ringan alu media kai pe, Tuhan, Kam tetap si erkuasa nampati kami, anak-anakndu si melala keterbatasen ras pe kinilangasupen ndalankenca alu serta. Itotoken kami khususna kebaktin PJJ ras PA kategorial si ilakoken baik alu media Zoom, ntah pe media si deban, erbahanca kami jumpa ras teman-teman kami sada kiniteken, ntah pe i bas bagin-bagin si banci ibuat kami, subuk sebagai serayan Tuhan si nehken Kata Dibata, bage ka pe mungkin pesikap pusuh kami muat bagin guna kelancaran kegiatan PA ras PJJ. Tuhan si mbukaken pusuh kami guna ngelai Tuhan alu riah ukur. Ras pe Tuhan si nuktuk pusuh peraten perpulungenndu. Si sedekah enda mungkin la nggit muat bagin i bas kerina kebaktin-kebaktin. Labo lit gegeh ngasup kami ngiahken teman kami, Tuhan. Tapi pusuh si mbagesna e Tuhan si ngangkaisa, ras pe mungkin perbeben-perbeben geluh kami pe, Kamlah si tetap mulahi kami, pengasup kami tetap mereken diri guna ndalani kegeluhen si ngelai. Bage ka pe Tuhan, itotoken kami kerna piga-piga wari si lewat, anak kekelengen kami tengah jabu keluarga Bapa Calita Ginting enggo mentasi masa-masa operasi ras pe gundari enggo dalam masa pemulihan i rumah. Itotoken kami segelah anak kami enda lampas sehat, megegeh ia ngalaken erbage-bage hal si bentasina. Bage pe itotoken kami i bas keriahen keluarga enda si enggo banci masuk ku rumah si mbaru, Tuhan dage si masu-masu gelah keluarga enda pe tetap erpengendes erpenalemen man Tuhan, ras kerina dampar geluhna subuk senang susah, ia pe tetap nggejapken penampat Dibata. Itotoken kami pe kegiatan-kegiatan pelayanen i ja Tuhan, minggu si reh enda kari mulai kami i bas kegiatan persiapan mulai Jumat si Mbelin, kegiatan Sabtu Pengarapen, ras pe perayaan Prapaskah KAKR, seh kari wari Mingguna kami nginget kekeken Tuhan Yesus i bas si mate nari arah Paskah. Tuhan sampati kerina kami si muat bagin, bage ka pe panitia si tetap semangat ndahiken dahin Tuhan, perlengkapi ia kerina Tuhan i bas pendilondu guna ngelai alu riah ukur, ersada arih, gelah kai pe si bahan kami, labo guna pujin man gelar kami, tapi enda pujin man gelarndu saja. Itotoken kami pe rencana kategorial Moria guna ngelitken dana penunjang pelayanenna, gelah enda pe erdalan mehuli, rikut ka pe persiapen runggun Balikpapan ngelakoken musyawarah warga sidi, enda pe Tuhan, Kamlah si masu-masu kerina persiapan i tengah-tengah runggun enda. Ntah pe kami muat bagin guna nampati teman-teman kami bas runggun si deban, arah pelayanen-pelayanen pepulung dana, enda pe gelahna kami kerina la lit si tading-tading muat bagin. Itotoken kami pe i bas kekelengen kami anak kami si mbaru denga manteki jabu, e me Rifan Aditya Bangun, ras pe Lydia Gresari beru Sembiring. Pasu-pasu Tuhan, sabap enggo erdalan mehuli kerina proses pemasu-masu ras peradaten, kami ngataken bujur man bandu, e maka sampatindu anak kami enda i bas ndalani kegeluhen perjabunna, gelah metunggung tetap i adepen Tuhan, anak-anakndu i bas ndahiken kegeluhenna i bas jabu si mbaru. La kami lupa pe notoken keriahen ukur i bas keluarga Bapa Agaska Sitepu, i ja enggo tubuh sekalak anak dilaki i tengah-tengah jabu kekelengen kami enda, begi kami berita anak ras nande lit i bas keadaan sehat. Itotoken kami, Tuhan, gelah keriahen ukur enda pe tuhu-tuhu erbahanca kami ngidah perbahanen Tuhan nampati keluarga enda. PengasupNdu ia sebagai bapa ras nande i bas pebelin-belin anak, bage pe i bas masa-masa pandemi Covid enda pe labo lit kebiaren kami, janah idalanken kami bagi si harusna, gelah anak enda pe kari banci sehat, raduken nande i bas masa pemulihen. Enda pertoton kami, Tuhan, Kam si tetap nudurken penampat ras pe pasu-pasuNdu man keluarga enda. Secara khusus bas dung kenca kari kami ertoto syafaat enda, Tuhan, ilakoken kami me pelantiken nandangi pengurus Moria Sektor Betlehem, ntah pe penyisipen kerna sekretaris Sektor Betlehem. Tuhan si masu-masu gelah enda erdalan mehuli, kekelengen kami si terdilo guna ngelai Tuhan i tengah-tengah kepengurusen Moria Sektor Betlehem pe meriah ukurna ngaloken pendilo Tuhan. Janah kai pe si dahikenna Tuhan tuhu-tuhu bagi si ngena ateNdu. Sampati ka pe Tuhan perpulungenNdu si berulang tahun i bas ia nggejapken keriahen ukur, man anak kami Permata Jetro Tarigan, Permata si tergelar Marcella Tesalonika beru Ginting, kekelengen kami Mamre bapana Loransun Ketaren, bage ka pe anak kekelengen kami Brevi Liasta Ginting, gelahna i bas kegeluhenna si nggejapken pertambahan umur, gelar Tuhan tetap terpuji termulia. Bereken kesehaten kejuah-juahen. La kami lupa pe notoken hut perjabun i tengah keluarga pertua kami, Bapa Bevan Sembiring, man bana pe sada jabu, Tuhan tetap mereken kiniersadan arih i bas ndahiken kerina pendahin pelayanen, rikut ka pe tumbuh kembang anak-anak i bas jabu, Tuhan si masu-masusa. Enda me kami, Tuhan, anak-anakNdu, ersada ukur kami, ras pe mungkin melala pergumulan-pergumulan geluh si la terturiken kami, Tuhan ka pe si nandai kami ras pe nampati geluh kami, gelah kami pe tetap ernalem man bandu saja. Arah Yesus Juru Selamat si nggeluh, kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, silakoken me pelantiken nandangi pengurus Moria Sektor Betlehem. Surat Keputusan nomor 03/MR-Balikpapan/SK/3 Romawi 2021. Perihal pelantikan penyisipan pengurus Moria Sektor Betlehem, Runggun Balikpapan, periode 2020 seh 2025. Menimbang, satu, bahwa telah terbentuknya kepengurusan Moria Sektor GBKP Runggun Balikpapan periode 2020 seh 2025 pada tanggal 9 Februari 2020. Dua, Surat BPMR Runggun Balikpapan nomor 002/VK-KKR/GBKP Balikpapan/1 Romawi /202 tanggal 16 Januari 2021 perihal pergantian kepengurusan. Tiga, dengan adanya kekosongan kepengurusan Sektor Moria Betlehem, maka telah diangkat kepenggantiannya dalam musyawarah BP Moria Runggun dan BP Moria Sektor Betlehem pada tanggal 08 Februari 2021. Mengingat, satu, Tata Gereja, Tata Laksa GBKP, bab 11, pasal 165, 166, dan 167 tentang unit pelayanan. Dua, P2P Moria GBKP bab 8 pasal 23D. Memutuskan, menetapkan, pertama, melantik Sri Dewi Beru Tarigan sebagai Sekretaris Moria Sektor Betlehem, Runggun Balikpapan, periode 2020 seh 2025. Kedua, di dalam melaksanakan tugas sehari-hari, pengurus Moria agar mempedomani pokok-pokok peraturan atau P2P yang ditetapkan Badan Pengurus Pusat Moria GBKP. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal pelantikan dan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Dikeluarkan di Balikpapan pada tanggal 28 Maret 2021, Badan Pengurus Moria Runggun Balikpapan, Ketua Fatmawati Beru Karau, Pgs pengganti sementara Sekretaris Rosemary Beru Sembiring, dan diketahui BPMR Ketua Pertua Benyamin Sembiring. Bujur. Iogeken kami liturgi pelantikan pengurus Moria GBKP. O senina ras turang kerina, I jenda tedis senina ntah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Moria GBKP Sektor Betlehem periode 2020 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Moria Sektor Betlehem, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Moria, ntah pe persadan pernanden i bas gerejanta. Ia me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi pernanden i bas GBKP sue ras Tata Gereja GBKP, bab 8 pasal 51 seh 54. Dahin Moria GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Sinaksiken Tuhan Yesus Kristus me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Moria muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan, ras pelayanen, guna ngaturken dahin i tengah-tengah Moria GBKP me perlu ilitken sada kepengurusen Moria. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin e. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-suralah ia nandangi dahin si mehuli. Tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu la sia-sia dahin si nidahiken i bas Tuhan. I bas dahin e pe atan ngaturken dahin-dahin Moria segelah ia ku bas perayakenna bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Moria GBKP. Permakani kerina anggota Moria gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken bas GBKP, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanen bagi si niaturken GBKP. Daginna, kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas enda, i bas atendu erdahin ndalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Moria. Genduari iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bagi atendu nindulah, tuhu bagi ateku. I bas gelar Runggun Balikpapan, ilantik kami kam jadi pengurus Moria GBKP Sektor Betlehem. Si Sri Dewi Beru Tarigan sebagai sekretaris Moria Sektor Betlehem. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kata Dibata man bandu. Kolose 3 ayat 17, dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas pengerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. O senina ras turang, alokenlah pengurus Moria GBKP Sektor Betlehem enda. Pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Tanda meriah ukurta radu ras kita rende Kitab Ende-enden 209, bait si pemena. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ipilihndu kekelengen kami si erpengue nandangi pendilo Tuhan, guna ngelai i tengah-tengah kepengurusen Moria Sektor Runggun Balikpapan enda. Labo lit gegeh ngasupna Tuhan i bas ndahiken dahinndu, tapi kuasa kesahndu ringan bas kekelengen kami enda. Lako ia pe banci ras ipengasup Tuhan ndalanken si mehuli bas tanggung jabapna selaku pengurus Moria Sektor. Lah namin kerjasama si mehuli pe banci terbangun, raduken teman-teman sepelayanen si deban i tengah-tengah runggun enda. Meriah ukurna katawari paksa pe. Tuhan si tetap masu-masu, keluarga si mendukung, teman-teman sada pelayanen si tetap mendukung, ras pe i bas pertoton kerina perpulungen, pelayanen i tengah Moria Sektor Betlehem secara khusus bage ka pe secara umum i tengah-tengah gereja GBKP, banci erdalan mehuli, erkiteken Tuhan si makeken anakndu enda guna ngelai. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas dahin si banci dahikenna. Sabap arah Yesus kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipepulung persembahenta. Amin gia i bas paksa enda kita la banci mereken persembahen ku lebe, rikut pengaturen runggun kari bas mulih gereja nari, i lebe-lebe pintun gereja isikapken dua kotak persembahen, banci iendeskenndu, tapi mari tetap kita ersikap, alu radu ras ka kita rende guna nehken persembahen pengataken bujur kerna enggo ilantik pengurus Moria Sektor Betlehem. Tetap sipuji Tuhan, siendeken ka Kitab Ende-enden 209, bait si peduaken. Marilah kita mbelasken perpadanen man Dibata, perpulungen asa bancina tedis kita. Yesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenta. Ia me Raja si erkuasa dingen ndigan pe la Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kita mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap ngerajaken Yesus i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Yesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, i bas perukuren si banci encedai. Akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu ras saksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah penahluk Tuhan si enggo ngelai aku i bas kuasa dosa nari. Kusaksiken me Jesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanen. Mari dage sipeteguhi perpadanenta, radu ras kita rende Kitab Ende-enden 273, bait si pemena ras si peduaken. Sibelasken dage pertoton bagi niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu, tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegindu, dingen alokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, sabap Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap masu-masu kam. Amin. Shalom ras mejuah-juah. Selamat malam Minggu man banta. Adi lit si baru denga kita ibadah gereja enda, baik kam Permata ntah orang tua kami, banci ku lebe enda kam memperkenalkan diri. Lit kita si mbaru? La lit.